Baengh orn ndorm, mienh muoz-doic lomh longx fai? Mv haiz close se wuov hnamv daaih longx nyei oc. Wuov maaih deix duqv mingh wuic, ih hnoi naaiv leiz-baaix maaih deix yiem biauv. Ih ndorm mbuo duqv buangh doic mv baac weic ganh nyungc baeng zuqc deix mbuo jiu-baang doic lorqc, ninh mbuo yaac maaih gong mingh, ninh mbuo zoux weic Tin-Hungh nyei gong lorqc. Ninh mbuo mingh mv baac ninh mbuo mingh zoux weic Tin-Hungh nyei gong. Se ninh mbuo mingh maaih jauv mingh baeng zuqc deix mbuo mv baac mbuo zoqc deix mv baac benx hnyouv oc, ninh mbuo yiem haaix mbuo yaac fu-sux Tin-Hungh. Naaiv mbuo wuov ndaangc mbuo jiez gorn mbuo leiz-baaix nor, wuov maaih mienh muoz-doic yiem wuov camv norm dorngx daaih nyei oc. Wuov hiuv duqv nyei nor se wuov naaiv yiem go go jiex nyei se yiem wuov Cengx Seng benx wuov m'sieqv dorn nyei muoz-doic oc, ninh mbuo yiem Faa^laangx daaih. Souv jiez sin bun mienh muoz buatc mangc oc. Mbuo yietc zungv a'hneiv zipv Cengx caux jienv mbuo yiem naaiv zoux leiz-baaix. Jiex mingh maaih wuov Cengx Kuon fin-saeng caux jienv jouh nauz mbuo hmuangv doic yiem Canada, aengx caux jienv wuov Kaeqv nyei m'sieqv dorn heuc Nyingv Waac oc, mbuo yaac yiem Canada daaih caux jienv mbuo zoux leiz-baaix ih ndorm yiem naaiv, bun mbuo souv jiez sin bun mienh muoz duqv buatc mbuo buangh mienh mbuo oc. A'hneiv duqv zipv mbuo fih hnangv nyei. Liuz jangx yie buatc maaih dauh dorc nor, yie mv jangx naaic gaax ninh nyei mbuox duqv ninh yiem haaix daaih mv bei. Wuov, mv buatc mi'aqv. Oc, muangx nyei maa nor. Heuc haaix nyungc bengx hiuv dorc mbuo souv jiez sin oc, yiem California daaih oc. Mbuo zipv, a'hneiv zipv oc, a'hneiv zipv mbuo daaih caux jienv mbuo zoux leiz-baaix yiem naaiv. Maaih ganh dauh yiem hiuv nyei fai? Gorngv maaih nor tov mbuox oc. Gorngv maaih nor mbuo jiez gorn wuov koi leiz-baaix liuz mbuo jiez gorn borqv jienv mbuo nyei gong mingh oc. Ih hnoi mbuo maaih camv nyungc gong nyei dangh nor mbuo yaac wuov oix longc ziangh hoc mv baac wuov mbuo hlang deix nyei bun mbuo wuov, mbuo nyei ziangh hoc nangv daaih nor maaih camv nyungc gong daaih mv baac bun mbuo bungx hnyouv wuov, dongh wuov huaang mbuo ganh oc, mbuo zuqc wuov fong yongh bun mbuo ganh, dongh ba'laqc beqv bun mbuo ganh jiex ndaangc oc. Naaiv mbuo jiez gorn daux gaux oc. Yie mbuo cien hnamv haic nyei lungh zaangc Diex, Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh Ziouv, yie mbuo ceng meih taaih meih weic Ziouv nyei en, Ziouv nyei hnamv nzie jienv mienh muoz-doic jiu-baang doic yietc zungv yiem ziex norm dorngx nyei daaih gapv zunv nyei naaiv. Naaiv se Ziouv Tin-Hungh nyei en bun yie mbuo duqv maaih qangx wuic buangh yaac juangc jienv fu-sux, baaix ceng baaix zaangc meih Ziouv Tin-Hungh. Ih ndorm yie mbuo zoux nyei nyungc-nyungc yaac tov juix bun Ziouv Tin-Hungh. Tov yie mbuo zoux nyei gorngv nyei waac, baaux nyei nzung bun Ziouv nyei mbuox haih duqv njang-laangc. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo geu norm ziangh hoc bun Ziouv, tov Ziouv Tin-Hungh nyei Singx Lingh dorh yie mbuo, yaac lengc jeiv nyei dorh yie benx yietc dauh wuov benx Ziouv nyei naamh nyouz, benx Ziouv nyei gong-mienh, se mv maaih haaix nyungc cong-mengh baac Ziouv Tin-Hungh duqv paaiv dingc bun wuov taan Ziouv nyei kuv fienx. Tov Ziouv nyei Singx Lingh ganh dorh yie gorngv nyei waac bun ei Ziouv Tin-Hungh nyei za'eix, mv zeiz ei yie nyei za'eix nyei oc. Laengz zingh Ziouv, zeiz mbuo koi norm qangx bun Ziouv Tin-Hungh, buoqc zaangc meih Ziouv Tin-Hungh, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aengx naaic nzunc nor, dauh dauh baengh orn nyei fai? Haa^le^lu^yaa, dorh ziex Tin-Hungh oc. Bun mbuo yietc zungv souv jiez sin oc. Mbuo nyei nzung gorngv, Ziux Yiez Fei-Fangv Ziouv Nyei Sien Doz. Giduc mienh nyei maengc naaic se longx jiex se lungh ndorm mbuo jiez sin daaih mbuo jiez gorn, yie hnamv daaih mbuo jiez gorn mbuo lorz Ziouv ndaangc. Lungh ndorm mbuo lorz Ziouv ndaangc, ndorm-ndorm mbuo hnangv naaic nor zoux naaic, mbuo nyei hnoi naaic mingh hnangv jangx gorngv naaic smooth nyei. Mv gunv mbuo buangh zoux nyungc yaac mbuo haih simv, mbuo haih borngz duqv hingh yiem mbuo nyei maengc oc. Ziux Yiez Fei-Fangv Ziouv Nyei Sien Doz. oix zuqc longc. Lungh ndorm yie zorqv yie hnyouv bun Ziouv, ih hnoi hnyouv henv maiv njien-youh, weic zuqc yie dangh taux Ziouv nyei en, yie cingx daaih hiuv Ziouv laengz nyei Haa^le^lu^yaa, dor-ziec Tin-Hungh oc. Jiex mingh wuov diuh, hiuv nyei fai, hiuv nyei fai? Meih zoux Singx Lingh nyei Singx Lingh. Aamen. Dor-ziec Tin-Hungh, mbuo hiuv nyei, mbuo zoux Singx Lingh nyei sin dinc, mbuo goux mbuo nyei ganh, goux mbuo ganh, goux mbuo nyei maengc, bun mbuo nyei hnyouv cing-nzengc nyei. Ziouv Yesu daaih yiem mbuo nyei hnyouv oc. Norm ziangh hoc tov fongc horc cuotv. Mbuo yietc zungv souv jienv dueiv lorqc, mbuo fongc horc. Yietc zungv gamh hnyouv daux gaux. Yie mbuo lungh zaangc Diex, Zaangc Diex Tin-Hungh, yie mbuo laengz zingh haic Ziouv. Ziouv aac, meih bun yie mbuo longx haic, camv haic, bun yie mbuo duqv ziex nyungc deix yie mbuo qiemx zuqc nyei. Ziouv aac, yie mbuo yiem naaiv deic-bung, yie mbuo mv caa zuqc nyungc deix yie mbuo qiemx zuqc nyei, nyanc hopv lui-houx, maaih biauv yiem, maaih gong zoux. Zaangc Diex Tin-Hungh aac, Ziouv gengh longx haic bun yie mbuo, yie mbuo jangx taux yie mbuo bun nzuonx nyei ziangh hoc, bun yie mbuo buangv hnyouv buangv eix, nqoi eix nyei bun. Laengz zingh haic Ziouv norm coc. Dengv Ziouv Yesu yie mbuo daux gaux. Aamen. Mbuo baaux, O Tin-Hungh gengh korv-lienh haic mbuo, ceix fuqv bun mbuo. Haa^le^lu^yaa, dorh ziec Tin-Hungh aac. Tin-Hungh gengh hnamv haic mbuo. Aamen fai? Haa^le^lu^yaa, dorh ziec Tin-Hungh. Jiex mingh mbuo aengx souv jienv baaux hnamv haic mienh wuov dauh Ziouv. Dorh ziec Tin-Hungh aac, yietc zungv zueiz jiez doh. Ih ndorm mbuo buatc ei saa saa nor, mv baac longx nyei, corc zeiz maaih mienh daaih caux jienv buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh. Ndorm yie caux Fu Haic Njiec laaic gorngv, Ei, ih ndorm naaiv njiec zuqc zunh doz bun ei muangx saah? Mv baac se maaih mienh muoz doic camv nyei, longx hnyouv haic, aengx duqv caux jienv buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh. Ndaangc mbuo borqv jienv mbuo nyei gong-bou mingh nor, oix mangc gaax Cleveland, you here? Sen, Sen aac, Sen yiem naaiv nyei fai? Sen Zoih, Sen duqv daaih orqc ih hnoi. Ok, nor hitv deix dangh daaih juix. Wuov, mbuo nyei jiex leiz nyei piux. Laengz zingh ndo wuov fu zanc tengx mbuo jien jienv liuc leiz gong-bou. Taux haaix zanc mbuo maaih mienh jiex wuom nyei leiz liuz, duqv yietc kuaaiv piux gorngv taux ninh mbuo dorng jienv Tin-Hungh, dorng jienv mienh camv, fungx ninh mbuo nyei maengc bun Ziouv Tin-Hungh dorh. Hnangv naaic, maaih Cleveland nyei. Cleveland, I'd like to present this certificate to you. Come on up. All right. Anything you want to say to the congregation about coming to follow Christ? You don't have to. Okay, you go. All right. Mbuo daux gaux weic Cleveland, bun ndo wuov Cleveland haih duqv jorm hnyouv nyei gan jienv Ziouv Tin-Hungh mingh. Mv nzunc nor ndo wuov nyei mbuo oix nzaanx horc nor juix norm ziangh hoc bun naaic. Laengz zingh naaic camv haic, ndo wuov ninh yiem naaiv jiu-baang tengx mbuo ndongx ziex norm muoc. Ninh benx ndaangc wuov benx Sunday School nyei director. Liuz ih zanc ninh aengx duqv ndo wuov zipv norm mbuo hniev nyei gong-bou, benx ndo wuov liuc leiz zinh nyaanh nyei jauv. Hnangv nor naaic suiv cuotv bieqc benx ndo wuov liuc leiz zinh nyaanh mv bung. Mv baac ninh corc zeiz gong mv gaengh ziangx aengx tengx jienv mbuo liuc leiz Sunday School nyei horqc saeng ninh mbuo dorng yietc norm hnyangx liuz ninh mbuo aengx bieqc dingh yietc norm hnyangx, mbuo yaac oix zieqv deix ndo wuov horqc saeng. Maaih buonc daux gaux gauh camv se ndo wuov nyei maaih buonc daux gaux weic ninh mbuo, bun ninh mbuo bieqc dingh nyei nzangh aengx jorm hnyouv nyei hoqc jienv Ging-Sou mingh, nqa'haav hingv aengx fungx maengc bun Ziouv Tin-Hungh. Mbuo qiemx zuqc camv haic. Mbuo jiu-baang ih zanc mangc taux mbuo nyei Sunday School nyei jauv gengh buatc huaang gau. Zoux bun ndo wuov jiu-baang mienh gox jienv sic mienh haiz ndo wuov guaax hnyouv camv nyei. Zinh ndaangc mbuo maaih Sunday School aav lamh deix norm-norm qongx buangv nzengc. Ih zanc ndo wuov nyei yietc baan jiex yietc baan, yietc baan jiex yietc baan liuz, ndo wuov maaih fin-saeng yaac mv maaih horqc saeng njaaux, mv maaih horqc saeng bun njaaux. Hnangv naaic ndo wuov haiz nzauh heix taux mbuo nqa'haav hingv nzipc torngx nyei gong-bou. Mv baac tov mienh muoz doic tengx jienv. Bangc naaiv yie oix gorngv taux gorngv mbuo aengx qiemx zuqc dauh Sunday School director daaih ndo wuov nyei tengx jienv liuc leiz taux Sunday School nyei gong. Laengz zingh haic naaic duqv ziepc zuoqv nyei zoux taux ih zanc. Liuz ih hnoi ninh oix dorh mbuo nzaanx horc bun taux ih ziex dauh horqc saeng. Bun norm ziangh hoc naaic. Baengh orn ndorm oc. Yaac ih zanc nor tov mbuo longc naaiv ziangh hoc hoc taux wuov mbuo jiu-baang nyei fu'jueiv, za'gengh zien fu'jueiv, mienh lunx mienh aqv lorqc, mv baac ninh mbuo doqc ziangx sou liuz, ih hnyangx ninh mbuo maaih buo dauh horqc saeng oc. Liuz ih hnoi maaih, so buo dauh horqc saeng maaih Leroy caux Jordan caux Joshua oc. Liuz I'll call you guys up in a bit, so just remain seated for now. But we'd like to use this time for recognition. Basically, we want to, on behalf of MEC, we want to say how proud we are of you guys and all of your academic accomplishments. So we want to take this time to support you guys, and not just that, but to pray for you guys. So right now, before we call you guys up here, I'm going to ask the Sunday school teachers, we'll have Lo and Bill come up to share some words of encouragement for you guys. So I'll have Bill and Lo come up now. Baengh orn ndorm oc. A'hneiv duqv buatc mbuo yietc zungv oc. Dorh ziec Ziouv ninh za'gengh longx haic. Ninh ceix fuqv bun nduov maaih fu'jueiv, yaac nduov hnangv Singx Nzung Sou gorngv, 127 zaang da'faam yiemc. Naamh Youz se Ziouv bun nzipc nyei buonc. Yungz daaih nyei fu'jueiv benx ninh nyei zingh nyeic. Aamen. Da'yietv, ih hnoi Tin-Hungh ninh za'gengh, bun tin-dorngh Die ninh za'gengh a'hneiv haic. Mbuo nyei jiu-baang yaac maaih buonc dorh naaiv deix fu'jueiv duqv sienx taux Yesu, duqv buangh ninh mbuo nyei Ziouv, yaac njoux ninh mbuo nyei maengc cuotv daaih nyei mienh. Yaac mbuo yaac duqv buatc ninh mbuo hlo yaac maaih hnamv yiem Tin-Hungh oc. Liuz mbuo yaac aengx domh mienh yaac maaih buonc a'hneiv nyei duqv dorh ninh mbuo hlo. Ih hnoi mbuo mv maaih ziex dauh fu'jueiv, mv baac mbuo maaih camv dauh nyei. Ih hnoi wuov naaiv gorngv taux dongh ninh mbuo jopv yietc kang mingh taux da'nyeic kang. Yie oix dorh waac daaih orn meih mbuo nyei hnyouv oc. Weic zuqc Ziouv hnangv naaiv gorngv, Yie hiuv duqv yie weic meih mbuo maaih nyei za'eix se weic bun meih mbuo duqv longx, maiv zeiz duqv ciouv, weic bun meih mbuo maaih hoz nqaang yaac maaih lamh hnamv dorngx. Ye^le^mi 29 zaang 11 yiemc. Aamen. Yie tov Tin-Hungh bun meih mbuo haih sienx ninh nyei zingh nyeic bun mbuo orqc, liuz meih mbuo maaih lamh hnamv. Baengh orn ndorm. Good morning. So, nyei mienh waac mv dongh mbiouh nyei nongx oc. Mbiouh ga'nongx deix nor. Liuz se yie maaih i buo joux hnangv, yie naaiv se yie heuc loz yie njaaux high school wuov kang wuov, high school faaux maengx wuov kang oc. Liuz mbuo se maaih ih hnyangx maaih i dauh siangx high school hnangv nor. Se ih hnoi mbuo daaih dengv ninh mbuo caux daux gaux weic ninh mbuo caux yietc zungv caux jienv a'hneiv nyei hoc ninh mbuo weic zuqc ninh mbuo doqc siangx Ging-Sou wuov, mv zeiz Ging-Sou mv baac doqc siangx high school oc. Liuz bun mbuo zieqv duqv gorngv jangx wuov yutc faaux daaih ninh gorngv taux nyei gorngv wuov jienv nyei naaiv zanc mbuo maaih fin-saeng camv dauh nyei mbenc jienv daaih njaaux mienh lunx mienh mv baac zanc mbuo mv maaih mienh lunx mienh camv oc. Hnangv meih mbuo benx maa fai ih zanc naaiv ziex dauh benx ong-gux nzengc oc. Hnangv nor mbuo benx ong-gux nor se maaih qangx dongh nieqv nor normh lorqc mv baac aapv deix nor daaih oc, heuc nor daaih bieqc wuov Sunday school caux mbuo oc. Weic zuqc Ging-Sou yaac gorngv nyei njaaux mbuo taux jauv, gorngv taux njaaux wuov fu'jueiv nor, Ging-Sou cong-mengh gorngv taux mbuox mbuo gorngv mbuo Janx nyei waac gorngv, Train up a child in the way they should go, in the end they will not depart from it. Naaic jienv nyei gorngv se heuc mbuo njaaux lunx nyei wuov baan, bun ninh zieqv duqv hnangv Tin-Hungh nyei jauv fai zieqv duqv liuz nqa'haav ninh mv guangc oc. Ninh nyei eix leiz beiv hnangv nor, bun yie ganh nyei maengc yie jangx zuqc wuov zanc yie faix wuov, naaic yie mingh doqc sou mv baac Sunday school nzunc baav yie mv nangc daaih mv baac yie jangx zuqc maa mbuox joux waac yie gorngv, Tin-Hungh hnamv meih, meih horpc zuqc mingh Tin-Hungh nyei biauv zoux leiz-baaix hoqc Ging-Sou, meih horpc zuqc bieqc hnyouv deix jauv. Meih mingh nziaauc ndongc haaix maaih meih zuqc jangx jienv daux gaux. Deix waac naaic yie mv haih la'kuqv bun yie ganh weic zuqc yie mv daaih leiz-baaix mv baac maa nyei waac gorngv mbuox yie gorngv jangx jienv daux gaux. Yiem haaix norm dorngx yaac baac, yie jangx zuqc gorngv mingh nziaauc zoux hnyouv yaac baac, haaix zanc taux lungh muonz zanc bueix njormh yie zuqc jangx jienv daux gaux. Naaic benx yietc joux waac nzunc baav, mbuo mv zuqc gorngv hiuv camv baac nzunc baav yietc joux waac bieqc fu'jueiv nyei maengc naaic, ninh haih siou duqv joux waac, ninh haih siou daaih nungc jienv. Yiem nqa'haav hingv mbuo mv hiuv duqv gorngv Tin-Hungh zoux hnyouv gong yiem maengc oc. Mv baac hnangv nor mbuo daaih zuqc jienv nyei bun mbuo dauh dauh jangx jienv. Mv zeiz gorngv hnangv yie gorngv nor, gorngv ciouv zoux ciouv bun ninh mbuo mv baac mbuox ninh mbuo gorngv Ging-Sou nyei horqc naaic gengh jienv nyei bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv yiem naaiv deic-bung naaiv ninh maaih dorngx mingh doqc sou. Meih mingh doqc sou naaic oc, yietv taux ziangh hoc nor doqc ziangx, ninh haih hiuv duqv gorngv haih zoux ninh maengc, haih yiem ninh maengc, haih lorz nyanc, haih lorz hopv. Yiem lingh wuonh nyei jauv ndongc haaix jienv bun ninh mbuo, deix jauv naaic mbuo zuqc zieqv duqv oc. Liuz mbuo zuqc orn wuov hnyouv heuc ninh daaih bieqc orqc nor liuz. Yie tov gorngv i joux waac, yie gorngv waac camv, mv baac tov i joux waac bun an janx waac oc. Jordan, just wanna congratulations on your accomplishment finishing high school. I know it's a, I guess it's a hard test. I remember going through that. A lot of us went through high school. There was many nights of homework for myself, for you guys. Many early mornings of parents waking us up 'cause we don't wanna wake up for school. Many volunteer hours and all those things. But now that you have accomplished it, just wanna congratulate you on that part of it. But just know that this is the beginning of your life. This is just the start. You know, life is about graduations. You may think that you finished something, but there's always more. This is not the end, and this is the beginning. So my encouragement to you, if you have not placed your trust in God, then place your trust in God. It will make your life so much smoother and easier on your next journey, on your next step, whether entering into workforce or continue on educations. If you place your trust in God, your life will be so much smoother. It's not gonna be easier, but it's gonna be smoother with God leading the way. Does that make sense? So congratulations on finishing high school. Again, continue on with your next journey. Best wishes on those. Looking forward to what God will do in your life. We'll definitely keep praying for you and your brothers. Okay, so that's all I gotta say. So at this time, we would like to go ahead and recognize those who graduated. Romans 12:15 says, "Rejoice with those who rejoice." So let's do that as a church body. Let's celebrate with them. And again, when we're done, we'll pray with them together. So at this time, I'll have Leroy Seychow come up. And then next, we'll have Jordan Saley. So we have Leroy, who graduated middle school, and then Jordan, high school. We also have Joshua. He wasn't able to make it because he's at work. So let's not forget him. And let's also, you know, next time when you see him, encourage him, congratulate him, and also let's pray for him. So right now, I'm gonna ask the church elders to come lay hands, and then if we can have the congregation together pray as well. A'hneiv haic oc, bun mbuo duqv buatc mbuo nyei mienh lunx mienh duqv zoux ziangx yietc kang gong, bieqc yietc kang gong, ninh mbuo borqv jienv mingh, ninh mbuo wuov ndaangc maaih ziex nyungc, maaih ziex kang, aengx ninh mbuo aengx gauh aqc bun ninh mbuo yiem naaiv mingh douc, ninh mbuo se borngz jienv wuom seix nyei faaux oc, hnangv wuov mbiauz nor, faaux, oix zuqc faaux ziex kang kamx nyei wuov wuom-mbaengx wuov. Ninh mbuo oix zuqc longc qaqv nyei oc. Hnangv naaic bun mbuo jiu-baang mv dungx la'kuqv, orn hnyouv ninh mbuo, tengx jienv ninh mbuo, bun ninh mbuo haih maaih qaqv borngz nyungc. Mv zeiz gorngv mbuo biauv zong nyei fu'jueiv liuz, mv zeiz mbuo nyei fu'jueiv, mbuo jiu-baang haaix dauh nyei fu'jueiv yaac benx mbuo nyei fu'jueiv oc. Ninh mbuo laangz zaangc nyei fu'jueiv yaac benx mbuo nyei fu'jueiv, mbuo yietc zungv tengx jienv ninh mbuo, ninh mbuo dorh. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo ih ndorm aengx duqv juangc jienv yiem naaiv buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh. Longx nyei oc, jang wuov loz gorngv, yie faaux daaih gorngv i joux waac hnangv nor, mv baac yie saauv mv hingh ninh gorngv nyei waac camv nyei, ninh maiv qangx saauv mv hingh. Liuz mv baac yie ih ndorm nduov wuov, dorh i yiemc Ging-Sou daaih bun mbuo hnangv oc. Mbuo i yiemc hnangv oc, za'gengh i yiemc hnangv. Liuz nor mv baac bun mbuo dorh mv deix Ging-Sou dorh mingh hnamv mangc oc, nduov wuov dorh mingh hnamv mangc. Liuz nor se Ging-Sou mv ndaauv mv baac hnamv daaih mv longc ziangh hoc camv, 2 mong gaux aqv. Bun mbuo longc deix noic oc. Ih ndorm nyei Ging-Sou nyei nduov houc dauh se oix gorngv taux gorngv zuqc ndortv yiem maiv nyiemc Yesu, the cost of denying Christ. Se gorngv mbuo maiv nyiemc Yesu fai mbuo maiv gan Yesu fai mbuo mangc gaax nqa'haav laai mbuo ndortv haaix nyungc oc, mbuo ndortv haaix nyungc. Hnamv daaih mienh muoz-doic mv zuqc gorngv aqv, mbuo hiuv nyei mbuo ndortv haaix nyungc. Mv baac mbuo zuqc mangc taux ninh maaih ziex nyungc mbuo buangh nyei jauv. Hnangv naaic nduov wuov, yiem naaiv Yo^han Sou 3 zaang 3 yiemc caux jienv 36 yiemc, dangh mbuo mingh mangc gaax ninh Ging-Sou nyei waac ninh hnangv gorngv oc. Mbuo mangc nduov wuov 36 yiemc ndaangc. 36 yiemc ninh gorngv, haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, wuov dauh maaih yietc liuz nyei maengc. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, wuov dauh maaih yietc liuz nyei maengc. Mv baac haaix dauh maiv muangx Tin-Hungh nyei waac nor, maiv haih duqv yietc liuz nyei maengc yaac zuqc Tin-Hungh dingc jienv ninh nyei zuiz. Mbuo mangc taux mbuo mienh faan daaih nyei Ging-Sou se nduov mbuo faan daaih ga'ndaauv deix, porv mengh daaih haaix jangx aengx gauh muonc deix. Mv baac mbuo dorh Janx nyei waac daaih mangc nor, Janx longc yietc joux waac gorngv reject oc. Reject se nduov maiv zipv. Mbuo maiv zipv aqv. Mbuo hiuv nyei fai, mbuo buatc nyei fai, mv baac mbuo mv zipv nyungc. Mbuo mv dorh daaih longc nyungc. Mbuo yaac mv muangx ninh nyei waac, mbuo yaac mv gan nyungc. Naaiv benx gorngv reject. Naaiv mbuo deix i joux waac, Janx nyei waac nor, ninh gorngv, haaix dauh wuov sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn duqv yietc liuz nyei maengc, mv baac haaix dauh maiv zipv ninh nyei wuov Dorn, wuov dauh maiv duqv ziangh maengc oc, yaac zuqc dingc jienv zuiz mingh. Naaiv i joux waac hnangv, mbuo buatc gorngv zipv Tin-Hungh nyei Dorn caux maiv zipv Tin-Hungh nyei Dorn liuz mbuo buangh haaix nyungc? Yiem naaiv Ging-Sou ninh zungv gorngv jienv ndaangc mi'aqv, bun mbuo buatc gorngv mbuo zungv zuqc dingc jienv zuiz mingh aqv. Liuz mangc taux 3 yiemc ninh gorngv, nzuonx nqaang, da'nqaang daaih mangc 3 yiemc ninh gorngv, Yesu, naaiv se Yesu dau ninh nyei sai-gorx mbuo oc, gorngv taux bun ninh nyei sai-gorx mbuo. Yesu dau, Yie gorngv zien mbuox meih mbuo, haaix dauh maiv ganh siang-yungz jiex, maiv haih duqv bieqc Tin-Hungh nyei guoqv. Maiv duqv siang-yungz jiex se maiv haih duqv bieqc Tin-Hungh nyei guoqv. Mbuo a'hneiv haic, mbuo duqv buatc mbuo maaih mienh lunx i dauh ih hnyangx duqv yungz jiex, siang-yungz jiex, mingh jiex leiz. Naaiv benx siang-yungz jiex oc. Yie mbuo mingh wuic nyei mienh mingh taux wuov ndiev ih hnyangx yaac maaih hietc dauh mienh, yietc zungv hietc dauh, maaih biei dauh fu'jueiv. Yie jangx duqv dingc maaih biei dauh fu'jueiv oc. Biei dauh fu'jueiv yietc zungv yiem Oakland nyei fu'jueiv, sienx Tin-Hungh. Maaih deix domh mienh yie mv hiuv duqv ninh mbuo yiem haaix, ninh mbuo mv duqv gorngv muonc yiem haaix, ninh mbuo yaac mv duqv cuotv daaih gorngv taux ninh mbuo yiem norm dorngx. Mv baac hiuv duqv gorngv maaih hietc dauh jiex leiz nyei mienh. Naaiv gengh longx haic bun mbuo hiuv duqv gorngv maaih mienh corc se nduov hnamv Tin-Hungh, gan Tin-Hungh, oix nduov goiv ziangh maengc daaih gan Tin-Hungh, muangx Tin-Hungh nyei waac. Hnangv naaic deix i yiemc Ging-Sou mbuo dorh bun mbuo daaih corngh. Liuz maaih buo joux waac bun mbuo daaih mingh corngh, maaih buo joux waac naaic bun mbuo daaih mingh corngh. Da'yietv kang se gorngv taux yiem meih nyei hnyouv Yesu benx haaix dauh. Yiem naaiv bun mbuo dingc oc. Hnangv jangx mbuo gorngv nor, mbuo hiuv duqv mi'aqv, se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei Dorn, mbuo duqv zipv ziangh maengc, mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Mv baac se gorngv mbuo mv sienx Tin-Hungh nyei Dorn, mbuo zuqc dingc zuiz. Liuz naaiv yiem mv baac maaih ziex dauh mbuo, mbuo buatc mbuo yiem mbu'ndongx qangx fai jiu-baang maaih deix sienx daaih, ninh mbuo yaac maiv longc jienv taux Tin-Hungh nyei wuov leiz fai maiv ei Tin-Hungh nyei eix zoux. Ninh mbuo ei ninh mbuo nyei wuov baamh gen nyei aapv eix bun ninh mbuo dorh ninh mbuo yienx ninh mbuo zoux nyei jauv oc. Maaih qangx yie mingh buangh taux wuov, Mingh haaix ndau fai maaih deix yie buangh zuqc mienh muoz-doic dongh wuov ninh mbuo sienx Tin-Hungh wuov, mbuo yaac mv zuqc naaic ninh mbuo, ninh mbuo zungv mv zuqc gorngv mbuox mbuo, mv baac gorngv, Ov, mbuo sienx Tin-Hungh naaic, mbuo sienx Tin-Hungh hnangv nor yaac duqv nyei lorqc. Da'faanh mbuo mv mingh church yaac ok nyei. Ninh mbuo gorngv, mv mingh church yaac ok nyei. Da'faanh wuov mbuo yiem longx nyanc longx, mbuo mv zoux zaqc, mbuo mv mingh zoux haaix nyungc, mbuo wuov yiem longx duqv, mbuo mv zoux pli plaaix liuz mbuo duqv lorqc, mbuo naaic duqv. Ninh gorngv mbuo yiem longx nyei ni, mbuo daaih mv zoux dorngc ni, mbuo daaih mv zoux haaix nyungc ni. Mv baac naaiv benx yietc nyungc gorngv mbuo maiv muangx waac zeiz haac. Mbuo benx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo horpc zuqc gan Tin-Hungh nyei leiz, horpc zuqc ndorm muonz daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo mv daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo kungx gorngv, Ov, yie yiem longx nyei, yie mv mingh zoux zaqc, yie mv mingh zoux haaix nyungc pli plaaix, liuz nor yie duqv aqv, mbuo naaic hnangv. Mv zeiz oc. Mv zeiz kungx mbuo naaic hnangv. Se gorngv mbuo kungx sienx mbuo naaic hnangv nor, za'gengh wuov bun mbuo zuqc dorh daaih hnamv camv nyei, wuov dorh daaih corngh longx nyei bun mbuo mangc gaax. Ging-Sou hnangv haaix gorngv, se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo maiv dorh Ging-Sou nyei dorh daaih longc jienv yiem mbuo maengc, mbuo dorh mbuo ganh nyei aapv eix liuz, ziex nzunc mbuo dorh wuov mbuo zoux nyei sic fai dorh mbuo zoux nyei jauv-louc, haih maaih qangx mbuo haih dorh daaih wuov hnangv janx nyei waac gorngv justify bun mbuo ganh, mbuo haih zoux horpc bun mbuo ganh nyungc. Mv baac se gorngv ei Tin-Hungh nyei za'eix nor, yiem Tin-Hungh nyei za'eix nor, mbuo zoux nyei naaic mbuo mangc gaax mbuo zoux daaih horpc Tin-Hungh nyei fai? Sunday school fai Sunday nyei hnoi mbuo horpc zuqc daaih zoux leiz-baaix nyei hnoi, mbuo daaih zoux leiz-baaix nyei fai? Fai ei mbuo nyei aapv eix mbuo mingh mangc football fai, mbuo mingh zoux ganh nyungc fai, mbuo mingh zoux dongh wuov mv longc jienv nyei fai? Fai mbuo mingh bietv nyaanh fai, mbuo horpc zuqc wuov, mbuo horpc zuqc daaih zoux leiz-baaix, mbuo mv daaih zoux leiz-baaix mbuo mingh bietv nyaanh. Mbuo mv dorh Tin-Hungh daaih longc jienv yiem mbuo ziangh maengc. Mbuo dorh a few dollars dongh wuov mbuo mauv nyei wuov, dorh daaih longc jienv yiem mbuo nyei maengc. Hnangv naaic mbuo dorh daaih bun mbuo hnamv mangc gaax oc, yiem meih nyei hnyouv sienx Yesu benx haaix dauh? Mv joux waac naaiv dongh wuov meih ganh dingc bun meih ganh oc. Ganh dauh mv haih dingc bun meih. Haaix dauh yaac dongh wuov gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei ziangh maengc, gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei lingh wuonh. Meih oix duqv mingh tin-dorngh, oix duqv meih nyei ziangh lingh wuonh duqv siex cuotv, oix duqv maaih nqa'haav hingv wuov douc, meih nzuonx seix mingh, meih mingh wuov douc oix duqv kuh yiem njien-youh, meih ganh dingc bun meih ganh. Hnangv naaic mbuo mv haih haaix dauh haih mingh aapv haaix dauh haih zoux haaix nyungc. Mbuo haih orn hnyouv ninh mbuo, mbuox ninh mbuo, dorh ninh mbuo, njaaux ninh mbuo, encourage ninh mbuo, dongh wuov siang-sienx daaih nyei wuov deix mbuo horpc zuqc mingh mbuox taux ninh mbuo, njaaux ninh mbuo, dorh ninh mbuo fai mbuo maaih qangx mbuo haaix nor zoux. Liuz da'nyeic nyungc mbuo mangc taux gorngv Yesu longc jienv bun meih nyei fai? Yesu longc jienv bun meih nyei fai? Mv joux naaiv yaac wuov, naaiv aqv, yaac longc jienv haic. Se gorngv mbuo mv dorh Yesu daaih longc jienv bun nyei maengc nyungc, mbuo sienx Yesu zoux haaix nyungc? Mbuo sienx Yesu zoux haaix nyungc? Da'faam kang se gorngv meih maiv ei Yesu nyei eix zoux nor, yie haih buangh haaix nyungc fai mbuo haih buangh haaix nyungc? Benx nqa'haav laai norm topic oc. Hnangv naaic mbuo mangc gaax da'yietv kang oc, ninh gorngv, yiem meih nyei hnyouv Yesu benx haaix dauh? Yiem Lugaa Sou da'9 zaang 20 yiemc ninh gorngv, Yesu aengx gorngv mbuox ninh sai-gorx mbuo oc. Naaiv Yesu gorngv mbuox ninh sai-gorx mbuo, naaic ninh sai-gorx mbuo, ninh gorngv, meih mbuo ni, meih mbuo ni, meih mbuo gorngv yie dongh haaix dauh? Mbuo yaac fih hnangv nyei, ih hnoi yaac fih hnangv nyei. Mbuo daaih daaih naaic gaax mbuo ganh, Yesu dongh haaix dauh yiem meih nyei ziangh maengc naaic? Yesu benx mbu'ndongx mienh hnangv fai? Fai Yesu benx hungh dorn? Mbuo maaih deix nziex duqv mangc YouTube, yie ganh nyei, ganh nyungc maiv dorngx mangc, mbuo mangc YouTube camv nyei oc, yie mangc YouTube camv nyei. Liuz jiex daaih norm leiz-baaix mbuo buatc Janx-Taiv nyei hungh dorn, dongh wuov ninh longc dauh ดารา janx-muangz wuov แสดงหนัง nyei janx-muangz wuov auv daaih liuz, duqv fu'jueiv daaih liuz, yie yaac mv mingh zimh, yaac mv mingh wuov zaah mangc, mv baac weic mbuo hiuv duqv gorngv ninh caux ninh auv wuov bun nqoi doic liuz, ninh zunc ninh auv cuotv Janx-Taiv deic-bung, zungv bun ninh auv mbuo yiem Janx-Taiv deic-bung. Liuz ninh auv maaih biaa dauh fu'jueiv dorh jienv cuotv yiem Ang-gitv deic-bung, liuz aengx biaux daaih naaiv Meiv-Guoqv deic-bung yiem. Liuz nyei fu'jueiv naaic ninh mbuo mv bun maaih haaix nyungc mengh taux gorngv ninh mbuo naaic benx ninh wuov hungh nyei buonc aqv, maaih hungh nyei buonc. Mv maaih duqv wuov Tin-Hungh fai duqv hungh nyei buonc nyei zeqc-buonc aqv. Yaac mv maaih ninh mbuo mengh nyei naaic aqv. Liuz nor mv baac jiex daaih nor la'baaix mbuo buatc ninh nyei dorn-da'naix wuov dauh nzuonx Janx-Taiv Deic-Bung nziaauc. Zien-zien naaic ninh die mbuo zungv mv bun ninh mbuo nzuonx, mv baac ninh zungx jienv daamv nzuonx mingh nziaauc. Nzuonx mingh nziaauc mienh camv buatc, mienh camv corc se zieqv duqv ninh, mienh camv corc se hiuv duqv ninh, zieqv duqv ninh gorngv naaic benx hungh nyei dorn, benx hungh nyei dorn. Mv gunv gorngv ninh mv maaih haaix nyungc ตำแหน่ง, mv gunv gorngv ninh mv maaih haaix nyungc aqv, ninh mv duqv haaix nyungc ตำแหน่ง aqv, mienh camv corc gueic njiec piqv m'nqorngv bun ninh. Liuz ninh gorngv mbuox mienh camv gorngv, meih mbuo mv duqv piqv m'nqorngv bun yie oc. Yie mv maaih norm ตำแหน่ง aqv. Yie zanc yie mv maaih norm mengh aqv. Yie benx pou-tong mienh hnangv mbuo nor. Bun mbuo zieqv duqv gorngv baamh mienh nyei dorn, mv gunv naaiv, my point is, nyei wuov mbuo gorngv nyei, mv gunv hnangv haaix, mienh zipv ninh benx Tin-Hungh nyei dorn fai mv zipv, mienh nyiemc fai mv nyiemc, ninh daaih benx Tin-Hungh, benx hungh nyei dorn nyungc oc. Yesu yaac fih hnangv nyei, mbuo oix zipv ninh benx mbuo nyei hungh fai mv zeiz zipv ninh benx mbuo nyei hungh. Mbuo zipv ninh fai mv zipv, mbuo zipv Yesu fai mv zipv, ninh daaih benx Tin-Hungh nyei dorn. Hnangv naaic Tin-Hungh nyei dorn, mbuo ganh hnamv gaax ninh maaih haaix nyungc longx nyei jauv bun mbuo oc. Naaiv joux waac se bun mbuo naaic taux mbuo, naaic taux mbuo mienh muoz-doic, mbuo yietc dauh dauh nyei lengc jeiv nyei mbuo ganh nyei maengc, bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo yiem naaiv mingh mbuo zieqv duqv gorngv Yesu benx haaix dauh liuz nor, mbuo haih longc jienv yiem mbuo nyei maengc. Se gorngv mbuo longc jienv yiem mbuo ziangh maengc liuz nor, mbuo zoux naaic mbuo zoux ei ninh nyei nduov eix zoux nor, mbuo gauh nduov maiv zoux dorngc Tin-Hungh. Mbuo zoux nyei jauv yaac maaih, mbuo gauh maaih nduov eix leiz nyungc oc bun mbuo hnangv naaic. Liuz yiem naaiv bun mbuo oix buatc taux, zaah muonc taux buatc i nyungc oc. Da'yietv nyungc se Yesu benx zien Tin-Hungh nyei Dorn hnangv jiex gorngv nor, mv gunv meih funx fai mv funx, yiem meih nyei hnyouv naaic, yiem meih ganh nyei wuov lengc jeiv nyei, meih ganh funx gorngv ninh benx Tin-Hungh nyei Dorn fai mv benx, mv baac mbuo buatc gorngv Yesu naaic benx Tin-Hungh nyei Dorn oc. Liuz da'nyeic nyungc ninh gorngv mbuo buatc Yesu maaih nyei hatc maaz. Aav dangh mbuo mingh mangc taux naaic nduov Ging-Sou nyei waac oc. Yiem naaiv nduov Yesu benx nduov zien Tin-Hungh nyei Dorn se Matv^taai da'3 zaang da'7 yiemc. Naaiv dongh Yesu mingh heuc Yo^han tengx ninh jiex wuom nyei leiz nyei ziangh hoc, ninh yiem ga'ndiev wuom cuotv daaih hnangv, maaih qiex mbui nyei yiem gu'nguaaic mbuox, heuc jienv gorngv, maaih qiex yiem gu'nguaaic lungh gorngv, Naaiv se yie nyei Dorn, Dorn hnamv, za'gengh a'hneiv haic, yie za'gengh a'hneiv haic. Naaiv Tin-Hungh gorngv nyei waac oc. Fin-mienh fai Tin-Hungh njiec daaih gorngv mbuox ninh gorngv, Naaiv se yie nyei Dorn. Naaiv bun cing gorngv Yesu za'gengh benx Tin-Hungh nyei Dorn. Mv gunv gorngv ninh cuotv seix naaiv baamh gen, ninh maaih baamh gen nyei die, maaih baamh gen nyei maa, mv baac Tin-Hungh gorngv naaiv ninh nyei Dorn weic zuqc Tin-Hungh bun ninh njiec daaih. Tin-Hungh oix bun mienh hiuv duqv gorngv naaiv Yesu naaiv se benx ninh nyei Dorn nyungc, ninh za'gengh hnamv haic nyei yietc dauh oc. Jiex mingh Yesu maaih hatc maaz caux Tin-Hungh fih hnangv, yaac fih hnangv nyei Matv^taai 28 zaang 18 yiemc. Ninh gorngv, Yesu daaih fatv deix mbuox ninh mbuo, Yiem lungh yiem ndau nyei yietc zungv hatc maaz Tin-Hungh jiu bun yie mi'aqv. Tin-Hungh nyei hatc maaz bun wuov Yesu mi'aqv. Hnangv naaic Yesu ninh maaih hatc maaz caux ninh nyei Zaangc Diex fih hnangv fih ndongc. Ninh oix zoux haaix nyungc ninh haih zoux duqv, ninh maaih lingc zoux duqv, ninh haih dingc duqv. Hnangv naaic taux nqa'haav hingv mbuo nzuonx seix nyei ziangh hoc, taux nqa'haav laai hnoi nyei ziangh hoc yaac benx Yesu dingc mbuo baamh mienh nyei zuiz. Dongh haaix dauh maiv goiv hnyouv nyei ziangh hoc, haaix dauh corc se yiem jienv zuiz nyei qangx nyei ziangh hoc, mbuo dauh dauh, mv gunv mbuo goiv hnyouv fai mv goiv hnyouv, taux norm qangx mbuo buangh liuz ninh, mbuo duqv mingh tin-dorngh yaac yiem ninh dingc, mbuo duqv njiec deic nyuoqc yaac yiem ninh dingc bun mbuo. Mbuo ganh mbuo maiv haih genv aqv taux naaic oc. Taux naaic mbuo maiv qangx genv aqv. Ih zanc se gorngv meih mbuo oix duqv bieqc tin-dorngh nyei guoqv, dongh mv norm qangx mbuo longc mv norm qangx zoux longx zoux horpc gan Tin-Hungh nyei eix, mbuo cingx daaih haih duqv njoux. Se gorngv ih zanc norm ziangh hoc mbuo corc se nduov ei mbuo ganh nyei aapv eix, ei mbuo ganh mauv nyei, ei mbuo hanc zoux nyei jauv ziex nyungc, mbuo mv haih duqv njoux taux ziangh hoc oc. Jiex mingh siepv-siepv nyei mangc taux da'nyeic kang oc, Yesu longc jienv, Yesu se longc jienv bun meih nyei fai? Matv^taai 6 zaang 33 yiemc ninh gorngv, gauh longc jienv jiex meih mbuo oix zuqc bun Tin-Hungh zoux Ziouv gunv meih mbuo ndaangc, yaac oix zuqc ei nzengc ninh nyei eix. Naaiv deix yietc zungv nyei ga'naaiv ninh ziouc jaa tipv bun meih. Again, mbuo bun mbuo mangc taux gorngv wuov mbuo mienh nyei waac faan daaih ganh nyungc diqv dien bun mbuo oc. Janx nyei waac ninh mbuo faan, ninh mbuo gorngv daaih ga'zaqc deix bun mbuo. Janx nyei waac naaiv se gorngv mbuo oix zuqc lorz Tin-Hungh nyei guoqv caux ninh nyei zien leiz. Yie highlight wuov righteousness, ninh nyei zien leiz. Liuz yietc zungv mbuo qiemx zuqc nyei ga'naaiv, Tin-Hungh zungv ceix bun mbuo. Mv baac mbuo mienh nyei waac ninh gorngv, mbuo bun Tin-Hungh gunv mbuo, liuz yaac oix zuqc ei nzengc ninh nyei eix. Naaiv deix yietc zungv nyei ga'naaiv jiu bun mbuo. Naaiv se nduov longc jienv bun mbuo, mbuo sienx Tin-Hungh oix zuqc dorh Tin-Hungh daaih benx da'yietv yiem mbuo ziangh maengc oc. Dorh Tin-Hungh daaih benx da'yietv. Aqc nyei, ziex nzunc naaic mbuo caux mbuo nyei aapv eix borngz jaax, caux mbuo aapv eix nzaeng, mbuo horpc zuqc mingh zoux naaiv, mingh zoux Tin-Hungh nyei gong fai mingh zoux Tin-Hungh nyei wuov buonc gong ziex nyungc dongh wuov mbuo jiu-baang maaih nyei fai, domh zuangx gong maaih nyei fai wuov, mbuo haiz zuqc mingh zoux naaic. Mv baac mbuo yaac haiz maaih mbuo nyei, mbuo ganh nyei buonc gong haiz zuqc zoux, fai mbuo haiz guangc maiv njiec mbuo nyei buonc, mbuo nyei gorqv-zeic nyei gong oc, mbuo gorqv-zeic nyei gong, mbuo ganh nyei gong, haiz maiv haih guangc mv njiec. Mv baac mbuo se gorngv mbuo haih longc ziangh hoc, mbuo haih corngh mangc nor, mbuo mangc gaax haaix bung gauh longc jienv jiex. Tin-Hungh gauh longc jienv jiex bun meih fai, fai mbuo nyei gong-buonc naaiv gauh longc jienv jiex bun mbuo? Mbuo ih zanc mbuo mv zeiz mingh zoux liangx zoux ndeic, mbuo mingh tengx Janx zoux gong, mbuo mingh tengx mienh zoux nouh, tengx Janx bietv mbuo nyei liangx-ndeic dongh naaic. Aeqv, mbuo mingh tengx mienh zoux gong naaic, ninh mbuo maaih leiz gunv jienv mbuo nyei oc. Maaih qangx mbuo haih zorqv duqv cuotv ziangh hoc, maaih qangx mbuo zorqv mv cuotv ziangh hoc. Aeqv, se gorngv mbuo zorqv duqv cuotv ziangh hoc nyei qangx, mbuo oix zuqc dorh daaih corngh mangc, hnamv mangc gaax, Tin-Hungh nyei gong longc jienv bun yie fai, fai nyei gong gauh longc jienv bun yie? Se gorngv mbuo haih zorqv duqv cuotv nyei, Janx yaac daaih wuov mv nyauv bun mbuo, mbuo tov ninh mbuo yaac bun mbuo mingh nyei nyungc nor, mbuo ganh dorh daaih corngh mangc gaax, mbuo ganh mv oix mingh fai ni? Fai nduov simv duqv mbuo nyei nduov ziangh hoc mingh fai ni? Mbuo oix mingh zoux ganh nyungc fai ni? Mbuo haih zorqv Tin-Hungh maaih qangx, mbuo haih zorqv Tin-Hungh nyei gong daaih haih lorngx duqv njiec nyei. Mv dorh daaih longc jienv yiem mbuo maengc. Naaiv bun mbuo zuqc ninh mbuo dorh daaih corngh longx nyei, hnamv longx nyei. Yie ganh yie yaac borngz mv kang, yie ganh yie yaac borngz. Maaih qangx yie zanc yie try, yie ganh yie hnangv yie gorngv, yie oix try nyei best. Se gorngv yie haih zoux duqv, haih guangc duqv yie nyei gong mv bung, yie oix zuqc guangc yie nyei gong mv bung weic dorh Tin-Hungh mv bung daaih longc gauh jienv bun yie maengc. Se gorngv mbuo mv zeiz hnangv naaiv zoux, mbuo dorh mbuo ganh nyei aapv eix daaih, mbuo borngz hingh mbuo nyei aapv eix nor, nziex mbuo maaih qangx mbuo mingh haih ndortv, haih ndortv njiec yiem wuov zoux dorngc Tin-Hungh. Yiem naaiv baamh gen mbuo maaih camv nyungc nyei haih dorh mbuo yangh dorngc jauv oc. Buangh liouh nyei jauv, zinh nyaanh nyei jauv, nauc nyitc nyei jauv, mv deix buo nyungc aqc duqv bun mienh camv dorngx. Mv deix buo nyungc haih dorh mbuo mingh dorngc jauv oc. Ih jaax hungh hec haic bun mienh, bun mbuo, weic zuqc haaix nyungc yaac bieqc mbuo nyei phone nzengc, haaix nyungc yaac bieqc mbuo nyei phone nzengc. Maaih deix mbuo maaih qangx mbuo daaih taux zueiz jienv zoux leiz-baaix, mbuo zungv mv muangx mienh zoux leiz-baaix, mbuo mangc mbuo nyei phone hnangv, kungx mangc lorz ganh nyungc mangc hnangv. Mbuo zueiz jienv wuov nyei mv baac mv muangx mienh gorngv oc. Mbuo mangc mbuo nyei, mbuo zoux mbuo nyei. Mbuo mv dorh Tin-Hungh nyei waac longc jienv yiem mbuo maengc, mbuo dorh ziangh hoc daaih zueiz jienv naaiv naaic, mbuo horpc zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac. Mbuo nyei ziangh hoc naaic yietc norm ziangh hoc hnangv fai zungv taux yietc norm ziangh hoc, 44 ziangh hoc mingh lorz yietc norm ziangh hoc duqv muangx Ging-Sou nyei waac. Aeqv, mbuo mv oix muangx Tin-Hungh nyei waac, mbuo mv oix muangx Ging-Sou nyei waac. Mienh zunh doz mbuo yaac mv muangx, mbuo muangx mbuo zoux mbuo nyei hnangv. Mv deix ziangh hoc naaiv mbuo funx mangc gaax. Yietc norm leiz-baaix maaih 24 norm ziangh hoc mbuo daaih zueiz naaiv 45 naaic ti muangx Tin-Hungh nyei waac hnangv, mbuo yaac mv oix muangx, siev mv duqv deix ziangh hoc, dorh mbuo nyei ziangh hoc daaih mangc jienv mbuo nyei phone hnangv. Naaiv bun mbuo dorh mingh hnamv mbuo zoux nyei jauv. Mbuo hnangv haaix nor justify caux Tin-Hungh oc, mbuo hnangv haaix nor haih mbuox Tin-Hungh. Hiuv duqv gorngv aqc nyei baamh gen nyei aapv eix daaih nduov mbuo, daaih dorh mbuo, daaih yienx mbuo, yuoqc mbuo mingh. Mv baac mbuo zuqc borngz. Mbuo zuqc borngz taux ndutv, borngz taux hingh, mbuo ziouc daaih haih duqv njoux. Mbuo dauh dauh mienh mbatc mbiauz mbuo hiuv nyei. Zoi diux njiec mingh, kuangx jienv diux, kuangx jienv mbiauz. Mbiauz hnangv naaiv zoux, ninh haiz ga'naaiv kuangx jienv ninh aqv. Ninh yaac hiuv duqv gorngv naaiv daic nyei hnoi taux aqv. Ninh borngz taux ndutv, ninh borngz taux ndutv. Se gorngv dongh wuov borngz ndutv wuov dauh daaih zuqc daic aqv, mv zeiz? Da'faanh cuotv wuom-minc daaih, mienh zorqv cuotv wuom-minc daaih, m'dauh mbiauz daaih zuqc daic aqv. Hnangv naaic mienh mbuo haiz mbuo kuangx zuqc mbiauz, mbuo buatc mbiauz borngz caux mbuo borngz ninh mbuo kouv hnangv oc, ninh mbuo za'gengh longc nzengc ninh mbuo qaqv dongh ninh mbuo maaih nyei, ninh mbuo borngz taux oix tinx taux ndutv, dauh baav se lucky se ninh mbuo borngz duqv ndutv, tinx duqv ndutv mingh. Mv baac zuqc mun nyei, liuz mv baac borngz duqv ndutv nyei. Aeqv, mbuo yaac fih hnangv nyei, mbuo zuqc baamh gen nyei diux kuangx jienv mbuo. Baamh gen nyei diux kuangx jienv mbuo nza'baengx, fai kuangx jienv mbuo nyei sin, baeng jienv mbuo mingh, mbuo zuqc borngz taux hingh. Borngz taux hingh, borngz hingh, mbuo daaih zuqc ndortv aqv. Naaiv bun mbuo jangx jienv. Matv^taai 7 zaang 21 yiemc, Yesu heuc jienv gorngv, Ziouv aac, Ziouv! Wuov deix mienh maiv zeiz dauh dauh haih duqv bieqc Tin-Hungh nyei guoqv. Kungx dongh ei yie nyei tin-dorngh Diex nyei eix zoux wuov deix duqv bieqc hnangv. Dongh naaiv aqv, borngz aapv eix, borngz ziex nyungc baamh gen nyei jauv, baeng mbuo, dorh mbuo, yienx mbuo mingh zoux dorngc nyei jauv. Se gorngv mbuo ei mbuo nyei aapv eix nyungc, bun mbiauz, bun mienh ken jienv mbuo mingh lorz daic nyei qangx mingh aqv. Mbuo haiz nyei fai? Mbiauz naaic se gorngv mbuo borngz lauh deix naaic ninh suei mi'aqv oc. Borngz lauh deix naaic ninh maiv qaqv aqv, ninh maiv qaqv lorqc, ninh hnangv nor, mbuo se hiu jienv daaih haiz hungh hec nyei zeiz. Mbuo yietc zei borngz lauh naaic borngz dangh ninh, ninh maiv qaqv borngz mbuo aqv, mbuo siou jienv daaih, hiu jienv daaih, haiz ninh gan jienv mbuo daaih aqv, ei jienv mbuo daaih aqv. Saadaan yaac longc nyungc za'eix nduov mbuo, dorh mbuo. Se gorngv mbuo suei bun wuov Saadaan, suei bun baamh gen, suei mbuo nyei aapv eix, baamh gen oix yuoqc jienv mbuo, dorh jienv mbuo mingh daic nyei jauv. Mv zeiz daic mbuo norm buonv-sin, mbuo norm buonv-sin haaix dauh yaac daic nyei. Mv gunv sienx nyei Tin-Hungh fai mv sienx Tin-Hungh, haaix dauh yaac zuqc ndortv, haaix dauh yaac zuqc daic nyei. Mv baac mbuo nyei lingh wuonh, mbuo nyei lingh wuonh longc jienv jiex, mbuo nyei lingh wuonh oix duqv mingh tin-dorngh, duqv kuh yiem nyei dorngx, mbuo zuqc borngz taux hingh, mv duqv bun Saadaan daaih ndoh jienv mbuo, baeng taux mbuo, wuov gan ninh nyungc. Jiex mingh mangc Maako wuov 8 zaang 36 taux 37 yiemc ninh gorngv, Haaix dauh duqv nzengc lungh ndiev nyei ga'naaiv mv baac zuqc guangc ninh nyei maengc, wuov dauh duqv haaix nyungc maaih lamh longc? Ninh maaih haaix nyungc haih tiuv duqv ninh nyei maengc nzuonx? Hnangv gorngv nor, mbuo dorh daaih beiv mangc gaax. Se gorngv mbuo oix zuqc daaih zoux leiz-baaix, mbuo oix zuqc daaih zoux ziex nyungc weic Tin-Hungh nyei gong, mienh heuc mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong, mbuo mv zoux, mbuo mingh dorh mbuo nyei ziangh hoc mingh mauv ganh nyungc, mauv baamh gen, mauv a few dollars hnangv mbuo gorngv nor. Mv deix naaiv, nziex mbuo yiem baamh gen nyei qangx mbuo haih duqv njien-youh fai duqv deix baav nyaanh daaih tengx duqv mbuo fong deix, mv baac mbuo ndortv mbuo nyei lingh wuonh zic duqv nyei fai? Mbuo ndortv mbuo nyei lingh wuonh zic duqv nyei fai? Mbuo haiz hnangv nor, mbuo yiem norm seix zaangc naaiv, dongh mbuo haiz jomc kouv nyei ziangh hoc wuov, maaih mienh gorngv, M'nziex dongh jiex daaih wuov norm seix wuov, yie haiz mienh gorngv maaih deix gorngv jiex daaih wuov norm seix wuov, m'nziex yie zoux haaix nyungc daaih nduov wuov mv zuqc mv bei, zoux haaix nyungc mv benx fai ih zanc yie ziouc daaih ndongc naaiv kouv. Yie haiz maaih mienh hnangv naaic gorngv oc. Naaiv Ging-Sou mbuox mbuo mengh mengh nyei gorngv, meih yiem naaiv baamh gen nyei ziangh hoc se gorngv meih maiv gan Yesu nyungc, meih nqa'haav hingv buangh nyei naaic hnangv haaix nor. Oix duqv njien-youh, oix duqv nduov wuov kuh yiem. Meih nyei maengc duqv njien-youh kuh yiem, mv maaih zeqc naanc, mv maaih haaix nyungc, mv maaih nzauh. Mbuo hiuv duqv oix zuqc gan haaix dauh nyei oc. Ih zanc Ging-Sou mbuox mbuo mengh mengh nyei mbuox mbuo, mbuo mv maaih dorngx jaiv sin aqv. Taux norm ziangh hoc mbuo mv haih jaiv sin aqv. Dongh naaiv, mbuo mv dungx dorh mbuo nyei ziangh hoc mingh lorz baamh gen, mv dungx dorh ziangh hoc mingh mauv baamh gen. Zinh nyaanh duqv ndongc haaix camv yaac mbuo mv haih dorh mv duqv mingh. Mbuo buatc ziex dauh nduov wuov mienh benx mienh oc, butv-zoih mienh. Janx waac gorngv billionaire fai millionaire fai เศรษฐี fai maaih nyaanh ndongc haaix camv yaac daic guangc wuov bun mienh ganh dauh hnangv. Dongh wuov mv zuqc zoux yietc nyungc wuov, zanc naaic baeqc baeqc yie duqv mbuo bietv gau nduov wuov kouv hnangv, ziouc guangc jienv bun ganh dauh. Nziex mbuo maaih auv-jueiv, mbuo maaih fu'jueiv, maaih nduov nqox, maaih nduov mbuo daic nziex mbuo bun mbuo fu'jueiv. Mv baac mbuo zuqc jangx jienv gorngv, mbuo maaih nyei naaic, mbuo maaih mbu'ziex, zengc mbu'ziex bun mbuo nyei auv, bun mbuo fu'jueiv deix naaic horpc nyei, longx nyei. Mv baac mbuo mv zuqc mingh bietv gau siangx liemh mbuo ganh nyei ziangh maengc oix zuqc ndortv wuov. Liemh mbuo nyei lingh wuonh yaac zuqc ndortv njiec deic nyuoqc wuov. Mv maaih eix leiz bun mbuo, zeiz nyei haah? Mv maaih eix leiz bun mbuo. Dauh wuov, Doctor Charles Stanley, naaiv benx yietc dauh fin-saeng, zunh doz nyei fin-saeng, ninh gorngv, se gorngv mbuo maaih Yesu nor, mbuo maaih nzoih nyungc-nyungc. Mv baac se gorngv mbuo mv maaih Yesu nor, mbuo ndortv nzengc nyungc-nyungc, mbuo mv maaih yietc nyungc. Ninh hnangv naaic gorngv oc. Naaiv bun mbuo dorh joux waac mingh longc yiem jangx mbuo nyei hnyouv. Naaiv yaac yie dorh daaih longc zanc yiem mbuo nyei hnyouv. Se gorngv mbuo haaix zanc mbuo mingh zoux haaix nyungc, mbuo ei mbuo nyei aapv eix nor, dorh mv yiemc Ging-Sou daaih buih fai dorh jangx taux ninh nyei waac fih hnangv nyei. Yie jangx taux ninh nyei waac gorngv mv joux waac nor bun mbuo, se gorngv mbuo gan Yesu nor, mbuo duqv nyungc-nyungc. Mv baac se gorngv mbuo maiv gan Yesu, mbuo mv muangx Yesu nor, nqa'haav hingv mbuo ndortv nzengc nyungc-nyungc, mbuo mv maaih yietc nyungc. Yo^han 14 zaang da'6 yiemc, Yesu yaac hnangv naaic dau ninh nyei sai-gorx mbuo oc. Ninh gorngv, Yie se dongh mingh Zaangc Diex wuov diuh jauv, yaac dongh zien leiz, yaac dongh ziangh maengc. Cuotv liuz yie, maiv maaih haaix dauh haih mingh duqv taux Zaangc Diex wuov. Cuotv liuz Yesu, maiv maaih haaix dauh mingh taux Zaangc Diex wuov. Mbuo mingh taux ninh nyei gate wuov, taux ninh nyei gaengh ndaangc wuov, dongh ninh paaiv bun mbuo nyei gaengh wuov. Taux naaic ninh oix bun mbuo, ninh mangc gaax mbuo nyei mbuox yiem wuov nyei fai? Mangc gaax mbuo se jiex daaih nyei maengc mbuo zoux nyei sic mbuo zoux daaih ei ninh nyei wuov eix nyei fai? Mbuo zipv Yesu fai? Zipv ninh benx Tin-Hungh nyei Dorn nyei fai? Mbuo funx ninh benx yietc dauh hungh dorn fai? Fai mbuo nyei maengc jiex daaih wuov, mbuo daaih wuov maiv ei Tin-Hungh, mbuo yaac mv zipv Tin-Hungh. Mbuo mv gan Tin-Hungh naaic, mbuo mv muangx Tin-Hungh nyei waac naaic, mbuo daaih mv zipv Tin-Hungh aqv, mv zeiz, mbuo daaih reject Tin-Hungh aqv. That's reject Tin-Hungh, mbuo guangc oc. Yiem haaix yiemc Ging-Sou bun yie jangx duqv ninh nyei yiemc, mv baac yie hnamv daaih mienh muoz maaih deix jangx duqv. Yesu gorngv, se gorngv meih mbuo mv caux yie nor, meih mbuo daaih benx yie nyei win-wangv nor wuov. If you're not with me, you're against me. Meih mv zeiz caux yie nor, meih daaih benx yie nyei win-wangv. Dorh mv joux waac daaih jangx yiem mbuo nyei hnyouv oc. Se gorngv mbuo mv zeiz, mbuo benx, mbuo sienx gorngv mbuo benx Yesu nyei mienh, mv baac mbuo mv muangx Tin-Hungh nyei waac naaic, meih benx Yesu, gan Yesu nyei mienh fai, fai meih benx Yesu nyei win-wangv? Hnangv dauh wuov Yesu yietc dauh nyei sai-gorx nor, gan jienv Yesu, haaix zanc yaac caux jienv Yesu mingh nyei. Mv baac ninh mv zeiz gorngv oix mingh caux Yesu, ninh benx maaic Yesu nyei mienh oc. Maaih qangx mbuo hnangv nor fai? Maaih qangx mbuo dongh nyungc mienh fai? Mbuo daaih hnamv longx nyei yiem mbuo nyei maengc. Jiex mingh da'faam kang gorngv, se gorngv yie maiv ei Yesu nyei eix zoux nor, yie haih buangh haaix nyungc? Naaiv se Ging-Sou ndaauv nyei, yie mv oix wuov daaih doqc bun mbuo liuz, yie daaih se wuov gorngv deix bun mbuo muangx. Sienx gorngv mbuo dauh dauh yaac hiuv nyei, dauh dauh yaac haiz jiex nyei wuov deix Ging-Sou nyei waac. se buatc buo nyungc oc. Ninh gorngv buo nyungc mbuo haih buangh se mbuo maiv wuov ei Yesu Tin-Hungh nyei eix zoux oc. Da'nqaang diqv dien naaiv yie gorngv taux wuov Yo^su^waa nyei jauv. Yo^su^waa nyei jauv mbuo buatc taux dongh ninh mbuo cuotv I^saa^laa^en daaih yiem jienv deic-bung-huaang nyei deic-bung, Yesu bun wuov Yo^su^waa dorh jienv ninh mbuo baeqc I^saa^laa^en Mienh nyei baeqc fingx mingh bieqc taux Kaa^naa^an Deic-Bung wuov, mingh jiex ngaanc ziqc ndoqv mingh liuz, ninh mbuo da'yietv kang ninh mbuo mingh zoux haaix nyungc? Ninh mbuo mingh mborqv Ye^li^ko Zingh haah. Tin-Hungh mbuox ninh mbuo mingh zorqv Ye^li^ko Zingh. Hnangv naaic Tin-Hungh paaiv waac bun ninh mbuo longx nyei, aeqv, liuz ninh mbuo yaac ei jienv mingh zoux, aeqv, ninh mbuo mingh mborqv Ye^li^ko Zingh naaic hungh heic nyei duqv. Liuz wuov ninh mbuo duqv daaih liuz ninh mbuo a'hneiv haic, ninh mbuo funx gorngv ninh mbuo maaih qaqv haic, ninh mbuo a'hneiv haic aqv. Liuz ninh mbuo hnangv naaiv gorngv, ninh mbuo gorngv, O, nzunc mbuo mingh mborqv ganh norm mungv yiem naaiv leih mv go fatv nyei norm mungv heuc Ai naaiv. Norm mungv naaiv gauh faix, mienh gauh zoqc, mbuo mv zuqc longc mienh dongh zinh ndaangc wuov deix baeng mbuo, mbuo maaih baeng camv nyei, mbuo mv zuqc, mbuo dorh i buo cin nyei baeng mingh mborqv zuqc hingh aqv. Hnangv naaic ninh mbuo funx nyei naaic, ninh mbuo hnangv naaic funx liuz ninh mbuo a'hneiv haic, ninh mbuo gorngv ninh mbuo maaih qaqv haic aqv. Ninh mbuo ziouc mingh mborqv. Mingh taux wuov liuz bun wuov deix dangv jienv zunc, ninh mbuo mborqv duqv ninh mbuo mv nangh daic nyei, maaih deix daic, maaih deix ninh mbuo biaux cuotv maengc. Mv baac yiem naaic ninh mbuo maaih dauh mienh zoux dorngc Tin-Hungh oc. Dongh ninh mbuo mborqv bieqc ninh mbuo Ye^li^ko Zingh liuz ninh mbuo hnangv naaiv zoux, mv dauh Janx mbuo hiuv nyei. Ninh caangv dongh wuov buatc maaih jaax-zinh nyei ga'naaiv ninh dorh mingh bingx jienv weic ninh ganh. Liuz weic naaic ninh mbuo cingx daaih mingh mborqv Ai naaic suei. Weic haaix diuc suei? Weic zuqc Tin-Hungh qiex jiez ninh mbuo. Tin-Hungh buatc ninh mbuo zoux nyei sic dorngc. Tin-Hungh maiv a'hneiv ninh mbuo. Liuz nzuonx daaih, Yo^su^waa qiex jiez, Yo^su^waa gorngv, guaix Tin-Hungh gorngv, Meih dorh yie mbuo cuotv naaiv daaih bun yie mbuo zuqc daic hnangv. Liuz jiex mingh mbuo buatc taux wuov Tin-Hungh gorngv mbuox Yo^su^waa nyei jauv, ninh gorngv, Ninh mbuo jiez sin daaih mangc maah, mbuo samx mangc maah, dongh mbuo zoux nyei naaic, wuov mbuo zoux haaix nyungc wuov maaih nzauh nyei jauv, weic zuqc mbuo zoux nyei naaic dorngc Tin-Hungh, mbuo dorngc Tin-Hungh. Mbuo mv muangx nyei waac, mbuo mv muangx yie gorngv nyei waac, yie njaaux nyei. Mbuo maaih deix nimc ga'naaiv daaih bingx jienv. Mbuo maaih deix gong-baeqc zorqv daaih benx mbuo ganh nyei ga'naaiv, zorpc jienv mbuo ganh nyei ga'naaiv benx mbuo nyei. Weic naaiv mbuo cingx daaih mv haih hingh mbuo nyei win-wangv. Weic zuqc ninh mbuo guangc jienv maiv muangx oc, ninh mbuo guangc jienv maiv muangx Tin-Hungh nyei waac. Hnangv naaic Tin-Hungh gorngv, Yiem naaiv mingh oc, yiem naaiv mingh yie mv caux mbuo. Yie mv caux mbuo. Se gorngv cuotv liuz mbuo zorqv mv deix ga'naaiv zorqv guangc mingh, zoux waaic mingh. Janx nyei waac se gorngv destroy, se zoux waaic mingh, guangc mingh, buov guangc mingh fai oc, dorh mingh guangc mingh. Ninh mbuo cingx daaih zaah cuotv yietc dauh ninh mbuo nyei mienh bingx deix ga'naaiv liuz, ninh mbuo zorqv daaih hnangv haaix nor zoux. Yietc biauv mienh liemh jienv ninh mbuo nouh, liemh jienv ninh mbuo saeng-kuv daaih zong daic liuz, dorh mingh biopv nzengc mingh. Tin-Hungh cingx daaih aengx dorh jienv ninh mbuo, cingx daaih aengx da'nyeic kang aengx bun wuov dorh ninh mbuo mingh mborqv cingx daaih hingh. Naaiv bun mbuo buatc taux gorngv mbuo zoux nyei jauv naaic, mbuo mv muangx Tin-Hungh nyei waac naaic, mbuo haih buangh oc, mbuo haih buangh sic. Weic zuqc haaix nyungc? Weic zuqc Tin-Hungh mv caux mbuo yiem. Tin-Hungh mv caux mbuo yiem weic zuqc Tin-Hungh qiex jiez mbuo, Tin-Hungh nouz mbuo weic zuqc mbuo zoux dorngc Tin-Hungh nyei leiz. Mbuo nimc, mbuo gorngv-baeqc, mbuo zoux ziex nyungc daaih maiv ei Tin-Hungh nyei leiz, mv muangx Tin-Hungh nyei waac. Ih hnoi mbuo buatc mbuo jiex daaih ih hnyangx mbuo zoux nduov fingv jiex daaih nyei wuic, weic haaix diuc mbuo zoux? Weic zuqc mbuo buatc mbuo jiu-baang namx jienv njiec, huaang jienv njiec, mienh zoqc jienv njiec, mbuo oix zuqc zoux fingv, bun mbuo zieqv duqv gorngv mbuo jiu-baang. Yie mv zeiz gorngv nuqv jienv haaix dauh gorngv fai buatc haaix dauh liuz yie dorh daaih gorngv. Mv baac bun mbuo ganh dorh mingh corngh mbuo ganh nyei nza'hmien buonc, mbuo nyei biauv zong mbuo ganh dorh mingh corngh. Mbuo zoux ei Tin-Hungh nyei fai? Mbuo gorngv-baeqc nyei fai? Mbuo nimc from Yesu nyei fai? Nimc from Tin-Hungh nyei fai? Nimc Yesu nyei ga'naaiv nyei fai? Mbuo nimc Yesu nyei ga'naaiv nyei fai? Mv zuqc gorngv muonc, wuov deix naaiv bun mbuo hiuv nyei, mbuo ganh mengh baeqc nyei oc. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo horpc zuqc dorh mbuo nyei ziepc buonc baeqv daaih bun Tin-Hungh. Mbuo horpc zuqc fongc horc mbuo nyei ziepc buonc baeqv. Mv gunv mbuo funx maaih dauh fin-saeng gorngv, mv gunv meih bun Tin-Hungh fai mv bun Tin-Hungh, naaic daaih Tin-Hungh nyei. Meih longc naaiv, meih daaih longc zuqc Tin-Hungh nyei buonc mi'aqv. Weic zuqc naaic deix ziepc buonc baeqv mv zeiz meih nyei buonc. Mbuo oix zuqc daaih hnamv mangc gaax mbuo gorngv-baeqc nyei fai? Mbuo sienx Yesu nyei mienh, Tin-Hungh mbuox mbuo hnangv naaiv gorngv, yiem ziepc dingc lingc, mbuo mv dungx gorngv-baeqc, mbuo mv dungx zoux zaqc. Nyungc mbuo ih zanc, mbuo corc se sienx Tin-Hungh daaih duqv ziex hnyangx aqv. Mbuo corc se zoux jienv deix jauv nyei fai? Mbuo corc se gorngv-baeqc nyei fai? Mbuo corc se zoux mv zingx nyei jauv nyei fai? Maaih mv zingx nyei jauv nyei fai? Bun mbuo ganh dorh mingh corngh yiem mbuo nyei ziangh maengc. Se gorngv mbuo oix duqv mbuo nyei yietc liuz nyei ziangh maengc ziangh yiem tin-dorngh, bun mbuo ganh zorc mbuo ganh oc. Ganh dauh mv haih zorc mbuo. Fin-saeng haih dorh Ging-Sou nyei waac daaih taan bun mbuo, haih mbuox mbuo, haih njaaux mbuo, haih orn hnyouv mbuo. Mv baac mbuo ganh oix zuqc zorc mbuo ganh. Gorngv mbuo mv zorc mbuo ganh, mbuo mv haih, mienh ganh dauh mv haih zorc mbuo oc. Yie ganh yaac fih hnangv nyei, yietc dauh dongh wuov horpc zuqc yie ganh yaac oix zuqc zorc yie ganh. Maaih ziex norm dorngx yaac zuqc zorc nyei. Mv zeiz gorngv mbuo yietc zungv, mv zeiz gorngv mbuo mienh muoz haaix dauh, mv baac mbuo bun mbuo ganh dorh mingh hnamv hnangv mbuo ganh nyei ziangh maengc, mbuo zoux horpc Tin-Hungh nyei fai mv horpc. Oix da'nqaang deix dien, buo nyungc Tin-Hungh dingc nyei zuiz naaiv, wuov Tin-Hungh dingc zoux dorngc nyei sic, mbuo maiv haih duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv. Liuz mbuo nyei lingh wuonh maiv haih duqv bieqc tin-dorngh nyei guoqv. Se gorngv mbuo zoux dorngc Tin-Hungh nor, dongh deix buo nyungc aqv oc. Yiem Tin Deic Douh yaac gorngv taux, wuov yiem 19 zaang naaiv ninh yaac gorngv taux wuov Lotv nyei hmuangv doic, dongh ninh mbuo norm wuov Saa^ndom Zingh, Sodom Gomorrah deix norm zingh naaiv benx waaic nyei zingh, waaic nyei la'hlopv nyei zingh. Aeqv, Lotv naaic yiem zuqc naaic. Aeqv, Tin-Hungh oix dorh ninh mbuo hmuangv doic biaux cuotv. Tin-Hungh oix dorh ninh mbuo hmuangv doic biaux cuotv. Tin-Hungh bun fin-mienh mingh mbuox ninh mbuo, heuc ninh mbuo taux mouz hnoi mouz zanc oix zuqc dorh jienv ninh hmuangv doic biaux cuotv. Liuz Tin-Hungh mbuox ninh mbuo biaux cuotv nyei ziangh hoc, Tin-Hungh mbuox ninh mbuo maiv dungx mangc huin nqaang mangc nqa'haav nqaang. Maiv dungx huin nqaang mangc nqa'haav nqaang. Mv baac mbuo hiuv duqv nyei, ninh mbuo taux ziangh hoc ninh mbuo zungv maiv kangv biaux cuotv. Taux ziangh hoc ninh mbuo corc oix yiem jienv wuov nyei. Liuz fin-mienh mingh ken jienv Lotv nyei buoz, dorh jienv ninh mbuo biaux jienv cuotv. Liuz mbuo hiuv duqv gorngv Lotv nyei auv nor, huin nqaang mangc. Huin nqaang mangc ziouc daic norm ziangh hoc, ziouc benx nzauv. Bun mbuo gorngv hiuv duqv gorngv mbuo ih zanc ni, mbuo sienx Tin-Hungh daaih maaih ziex nyungc mbuo corc se nduov korv-fiqv oc. Huin nqaang mangc nor se beiv taux korv-fiqv. Huin nqaang mangc naaiv beiv taux korv-fiqv, mbuo haiz korv-fiqv haic, da'nqaang mangc dangh. Huin nqaang naaic beiv taux korv-fiqv, corc se maaih hnyouv guaax taux nyei, korv-fiqv haic nyei. Hnangv naaic se daaih nduov, mbuo ziex nzunc mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo sienx daaih ziex ziepc doic, mbuo corc se haiz korv-fiqv mbuo nyei loz-maengc nyei oc. Korv-fiqv mbuo nyei loz-maengc, zinh ndaangc mbuo nyei pong-youv, zinh ndaangc caux mbuo hopv diuv nyanc orv hopv diuv nyei mienh, mbuo corc korv-fiqv ninh mbuo. Zinh ndaangc mbuo zoux nauc nyitc nyei jauv, mbuo zoux pli plaaix nyei jauv, mbuo corc haiz korv-fiqv deix jauv, mbuo ih zanc mbuo mv duqv zoux, yie haiz oix zoux mingh zoux, da'nqaang mingh zoux. Aeqv, se gorngv mbuo maaih qangx mbuo aengx mingh lorz zuqc mv nyungc doic, lorz zuqc nduov mingh zoux ei ganh nyei aapv eix nyei mienh, nziex mbuo aengx haih da'nqaang mingh. Se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo oix zuqc mangc wuov ndaangc mingh, mv dungx mangc nqa'haav oc, mv dungx huin nzuonx nqa'haav, mv dungx korv-fiqv taux mbuo jiex daaih nyei maengc, mv dungx korv-fiqv taux mbuo zoux nyei jauv jiex daaih wuov. Nziex maaih nauc nyitc nyei qangx fai maaih haaix nyungc daaih nduov zoux bun mbuo haiz nauc nyitc, haiz duqv njien-youh, mv baac maiv zeiz Tin-Hungh nyei za'eix, mbuo mv dungx mingh korv-fiqv naaic oc. Mbuo sienx Tin-Hungh daaih maaih gauh longx nyei yiem wuov ndaangc mbuo nyei ziangh maengc, bun mbuo mangc jienv wuov ndaangc mingh hnangv, mingh taux dorngx wuov, bun mbuo duqv naaic. Se gorngv mbuo maiv ei jienv Tin-Hungh nyei zoux nor, naaiv benx nduov wuov yietc norm yietc kang nyei leiz, nduov wuov yietc kang nyei jauv bun mbuo buatc taux gorngv mbuo haih maaih qangx fai la'kuqv fai maaih qangx mbuo zoux nyei jauv naaic, mbuo nziex mauv weic mbuo ganh fai mbuo zuqc dorh daaih nduov wuov. Ih zanc naaiv mbuo buatc gorngv ninh nyei auv naaic, baac baac maiv muangx zeiz haac, baac baac maiv muangx, weic zuqc nduov wuov fin-mienh zungv donv ninh mbuo, heuc ninh mbuo mv dungx mangc da'nqaang. Mangc da'nqaang se benx nduov wuov korv-fiqv haic. Jiex mingh yie aengx gorngv deix dien nduov wuov Ndaawitv nyei jauv-louc, mbuo yaac fih hnangv nyei, mbuo yaac hiuv duqv nyei. Ndaawitv Hungh Diex se benx yietc dauh nitv Tin-Hungh fatv. Tin-Hungh yaac a'hneiv ninh, Tin-Hungh yaac longc ninh oc. Ninh yaac nduov wuov ei Tin-Hungh nyei waac zoux, maaih bun Tin-Hungh, Tin-Hungh yaac ceix fuqv bun ninh. Mbuo buatc ninh benx yietc dauh yungz dorh ba'gi yungh la'haaix, yiem faix nyei benx yietc dauh dorh ba'gi yungh nyei mienh hnangv, faaux daaih duqv hlang taux benx hungh diex. Mbuo ganh hnamv gaax oc, yietc dauh nduov wuov benx yietc dauh lingh zaangc, yietc dauh lingh zoux ndeic nyei mienh, dorh jienv yungh mingh yungz yungh hnangv, mv baac nqa'haav laai ninh duqv benx hungh. Liuz benx hungh daaih hnangv nor, haaix jangx nor ninh aengx go back. Duqv benx hungh daaih liuz mangc da'nqaang oc. Hnangv haaix nor, ninh dorh, ninh korv-fiqv, ninh hanc ganh dauh nyei auv, ninh hanc ninh nyei baeng-bieiv nyei auv daaih, ninh dorh ninh baeng-bieiv nyei auv daaih zoux ninh nyei auv, aengx dorh ninh nyei baeng-bieiv zunc ninh baeng-bieiv mingh wuov ndaangc mborqv jaax nyei dorngx wuov, mingh mborqv jaax liuz bun ninh daic mi'aqv, ninh aengx zorqv wuov dauh baeng-bieiv nyei auv daaih longc. Tin-Hungh yaac qiex jiez ninh, Tin-Hungh yaac nouz ninh, Tin-Hungh yaac nzorng ninh, Tin-Hungh yaac, nduov, buatc ninh zoux dorngc, Tin-Hungh yaac maiv a'hneiv ninh. Liuz aqv, hnangv haaix nor, Tin-Hungh zorqv zuiz ninh. Tin-Hungh dingc ninh nyei zuiz. Dongh ninh hiuv liuz wuov, ninh goiv hnyouv nyei. Ninh fiou, ninh haiz ninh nduov zoux dorngc mi'aqv, ninh nduov goiv hnyouv, ninh yaac nduov bungx sin bungx qiex nyei nyiemv njangx jienv ndau ninh mbung. Mv baac Tin-Hungh mv bun ninh nduov biaux duqv ndutv, mv zuqc dingc zuiz. Ninh zungv zuqc dingc zuiz. Mv gunv ninh tiuv hnyouv goiv hnyouv nzuonx nyei. Se gorngv mbuo doqc ninh nyei gouv nor, mbuo buatc gorngv ninh goiv hnyouv nzuonx daaih, Tin-Hungh aengx ceix fuqv bun ninh mingh wuov douc. Mv baac dongh mv nzunc nyei sic, dongh naaiv ninh zoux dorngc mv nzunc nyei sic naaiv, Tin-Hungh dingc ninh nyei zuiz, zorqv ninh nyei gu'nguaaz, zorqv ninh nyei dorn nyei maengc. Hnangv naaic bun mbuo jangx taux gorngv mbuo zoux nyei sic naaic, mbuo zoux dorngc Tin-Hungh naaic, maaih qangx nziex mbuo ganh mv buangh, mv baac mbuo nyei hmuangv doic zuqc buangh. Haih mingh taux mbuo nyei fu'jueiv, mingh taux mbuo nyei fun-faqv. Ninh nyei consequence naaic, mbuo Tin-Hungh mv bun mbuo za'naaic baeqc baeqc nyei za'naaic jiex, mv maaih haaix dauh za'naaic baeqc baeqc nyei jiex. Tin-Hungh hnamv meih, korv-lienh meih, mv baac meih zoux dorngc, Tin-Hungh mborqv njaaux meih nyei. Tin-Hungh dingc meih nyei zuiz nyei, mv bun meih haih duqv jiex za'naaic baeqc baeqc nyei jiex liuz. Naaiv bun mbuo daaih daaih hnamv oc, mbuo benx domh mienh nyei mienh, mbuo maaih fu'jueiv nyei mienh, mbuo maaih gu'nguaaz fun nyei mienh. Mbuo maiv yiem horpc, mbuo mv zoux horpc, mbuo nyei consequences hnangv nor, mbuo nyei zuiz naaic hnangv nor, haih mingh taux, hnangv jangx gorngv luonh fai haih mingh tuix jienv mingh taux mbuo nyei fu'jueiv. Tuix taux mbuo nyei fu'jueiv, mbuo nyei fu'jueiv zuqc buangh ziangh, guangc ziangh maengc fai ni, buangh ziex nyungc sic fai ni. Mbuo oix zuqc hnamv taux naaiv. Weic naaiv mbuo oix bun mbuo nyei hmuangv doic maaih kuh yiem kuh nyanc. Mbuo benx domh mienh, benx ong benx gux, mbuo zuqc yiem horpc Tin-Hungh nyei leiz. Maiv haaix dauh haih biaux duqv ndutv Tin-Hungh nyei oc. Mbuo zuqc longx-longx nyei dorh mbuo nyei ziangh maengc, yienx mbuo ganh nyei ziangh maengc, yiem nitv fatv ziangh maengc oc. Mbuo dauh dauh zungv maaih qangx mbuo zoux dorngc Tin-Hungh nyei. Mbuo maaih qangx haih caux bouc zoux dorngc Tin-Hungh nyei. Mv baac se gorngv mbuo zoux dorngc Tin-Hungh, mbuo zuqc nyiemc zuiz bun Tin-Hungh, mbuo aengx zoux jienv mingh, Tin-Hungh aengx nduov ceix fuqv bun hnangv Ndaawitv nor. Mv gunv Tin-Hungh zorqv ninh nyei zuiz bun ninh nyei mv dauh dorn daic mingh, mv baac Tin-Hungh aengx nduov ceix fuqv bun ninh aengx maaih fu'jueiv daaih liuz aengx borqv jienv mingh oc. Jiex daaih mbuo mangc taux mbuo maaih kang da'nyeic kang, mbuo maiv haih duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv wuov oc. Mbuo maiv haih duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv. Yiem Tin Deic Douh da'4 zaang nduov da'3 yiemc mingh taux da'5 yiemc. Naaiv se gorngv taux nduov Kaa^in caux Aa^mben nyei jauv-louc oc. Se doqc sipv siepv nyei oc. Jiex daaih maaih hnoi Kaa^in dorh deix ninh nyei ndeic nyei, ndeic zaangc cuotv daaih nyei ga'naaiv zuangx daaih fongc horc bun Ziouv. Aa^mben dorh deix yiem ninh nyei ba'gi yungh guanh nyei daauh toi dorn caux ba'gi yungh nyei ga'naaiv nyei hmei daaih fongc horc Ziouv. Ziouv buangv hnyouv Aa^mben, Ziouv buangv hnyouv Aa^mben caux ninh fongc horc nyei ga'naaiv, mv baac Kaa^in caux ninh fongc horc nyei ga'naaiv Tin-Hungh maiv buangv hnyouv. Kaa^in ziouc qiex jiez haic ninh hmien maiv maengh maiv hmuangx nyei. Naaiv bun mbuo buatc taux gorngv Tin-Hungh, mbuo zoux bun Tin-Hungh naaic, mbuo haaix zanc mbuo fongc horc mbuo nyei ga'naaiv, mbuo fongc horc haaix nyungc bun Tin-Hungh naaic, mbuo bun longx nyei, mbuo zoux horpc Tin-Hungh nyei leiz nyungc oc. The point nyei wuov longc jienv nyei jauv se gorngv mbuo zoux daaih mbuo zoux horpc, zoux horpc Tin-Hungh oc. Mv zeiz mbuo la'guaih zoux fai mv zeiz wuov zoux pou-tong nyei, mbuo haiz wuov siev mv duqv. Hnangv jangx mbuo gorngv nor, korv-fiqv haic siev mv duqv. Mbuo bun ga'naaiv naaic longx nyei deix naaic mbuo haiz siev mv duqv bun, mbuo bun waaic deix hnangv. Mbuo longc zengc liuz siev longx deix mbuo dorh mingh maaic duqv zinh duqv nyaanh daaih bun mbuo ganh longc, mv baac waaic deix mbuo dorh daaih fongc horc bun Tin-Hungh. Naaiv bun mbuo dorh mingh hnamv taux naaiv gorngv mbuo oix zuqc ginv tiuv mbuo nyei hnamv nyei jauv. Mbuo maiv haih duqv Tin-Hungh nyei fuqv se gorngv mbuo maiv zoux horpc Tin-Hungh. Ninh nyei point se hnangv naaiv oc. Ninh nyei longc jienv nyei jauv se mbuo zuqc zoux horpc Tin-Hungh, mbuo cingx daaih duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv. Singx Nzung Sou da'1 zaang da'1 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, maaih orn-lorqc nyei mienh se maiv muangx mienh waaic mienh nyei za'eix, maiv yangh zuiz-mienh nyei zaux-mbiec, yaac maiv caux huotv Tin-Hungh nyei mienh juangc jauv yangh. Mbuo zoux horpc nyei mienh, mbuo gan Tin-Hungh nyei mienh, mbuo mv gan loz-jauv aqv. Mbuo mv daaih nqaang mingh mbuo zinh ndaangc nyei jauv aqv. Dongh wuov mbuo nyei pong-youv, loz-pong-youv, mbuo caux ninh mbuo benx mienh benx muoz duqv nyei, mbuo caux ninh mbuo gorngv waac nziaauc, gorngv benx mienh muoz waac nziaauc duqv nyei. Mv baac mbuo mv zeiz caux jienv ninh mbuo aengx mingh zoux ninh wuov zinh ndaangc mbuo zoux nyei jauv oc. Caux jienv ninh mbuo zinh ndaangc ninh mbuo zoux nyei jauv, dongh wuov maiv puix Tin-Hungh nyei jauv deix naaic mbuo horpc zuqc guangc. Hnangv naaic mbuo zuqc mv dungx mingh caux ninh mbuo. Se gorngv ninh mbuo dongh nyungc mienh, ninh mbuo haih aapv mbuo, ninh mbuo haih dorh mbuo mingh zoux nyungc mienh nor, mbuo zuqc simv ninh mbuo oc. Yie ganh yie yaac duqv buangh camv nzunc nyei, buangh camv dauh nyei mienh muoz maaih deix gorngv, O, meih naaic zinh ndaangc caux yie mbuo hopv mbie juangc jienv nziaauc nyei doic, nziaauc doic nduov longx, ih zanc meih yietc baengh mbie meih yaac mv caux yie mbuo hopv naaic, meih mv zeiz nyei doic aqv. Yie gorngv, Meih hnangv naaiv gorngv yaac longx nyei. Meih mv benx nyei doic, yie funx meih benx nyei doic nyei. Yie naaic yie respect meih oc. Yie respect meih, meih zoux nyei jauv naaic yie mv daanh meih. Aeqv, yie zoux nyei naaic meih yaac zuqc respect yie, zeiz nyei haah? Aeqv, yie oix nyei jauv naaic yaac meih oix zuqc maaih respect bun yie. Se gorngv yie mv oix naaic, yie gorngv yie mbuox meih gorngv yie mv oix naaic, meih yaac zuqc borngv hnyouv gorngv yie mv oix, liuz meih yaac zuqc simv fih hnangv nyei. Se gorngv mienh siangx gorngv taux mbuox meih gorngv, O, meih mv caux yie zoux, yie mv caux meih benx doic, ok nyei, bun mbuo guangc duqv njiec nyei. Gauh longx bun mbuo mv zeiz? Weic mv zuqc bun ninh mbuo ken mbuo mingh oc. Se gorngv bun ninh mbuo diux kuangx jienv mbuo ken mbuo mingh nor, mbuo daaih zuqc daic aqv. Hnangv naaic bun mbuo jangx jienv naaiv oc. Mbuo nyei lingh wuonh maiv haih duqv bieqc tin-dorngh nyei guoqv. Yo^han Sou da'3 zaang Yesu yaac gorngv, Yie gorngv zien mbuox meih mbuo, haaix dauh maiv ganh siang-yungz jiex maiv haih duqv bieqc Tin-Hungh nyei guoqv. Naaiv doic jangx mbuo gorngv wuov, Haaix dauh maiv duqv siang-yungz jiex, maiv haih duqv bieqc Tin-Hungh nyei guoqv. Siang-yungz jiex se benx goiv jiex daaih nyei maengc oc. Goiv jiex nyei maengc, tiuv jiex nyei maengc. Mbuo hiuv duqv nyei fai Yesu nyei waac haaix zanc yaac mbuox mienh gorngv goiv hnyouv, goiv hnyouv, goiv hnyouv zeiz haac. Yesu nyei waac naaic daaih mbuox mienh gorngv goiv hnyouv, goiv hnyouv, goiv hnyouv. Repent, repent, repent. Goiv hnyouv yiem mbuo loz-maengc, goiv hnyouv yiem mbuo loz-jauv, goiv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, weic zuqc mbuo loz-jauv naaic dorh mbuo mingh daic nyei jauv. Mv baac mbuo daaih lorz Tin-Hungh, gan Tin-Hungh, mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Aamen nyei fai? Hnangv naaic, nqa'haav laai naaiv bun mbuo dorh mv joux waac mingh hnamv oc. Nzunc nzunc mbuo oix zoux nyei jauv mbuo daaih daaih dorh mv joux waac daaih hnamv. Every time we sin against God, it is accident or deliberate act of disobedience. Nzunc nzunc mbuo haiz mbuo borngz mbuo zoux nyei, mbuo haiz aqc duqv borngz, mbuo borngz hingh mbuo zoux nyei, mbuo dorngc Tin-Hungh fai? Daaih daaih hnamv mangc gaax, nziex mbuo la'kuqv fai? Mbuo nduov accident fai? Hnangv yie ganh nor, maaih qangx yie haih nduov benx yie gorngv waac cou nyei mienh oc. Gorngv waac cou nyei mienh yaac gorngv waac siepv nyei mienh, maaih deix naaic mv hnamv ndaauv mbuo gorngv, gorngv haih dorngc mienh. Mbuo zungv mv hiuv duqv dorngc mienh ndongc haaix lauh aqv. Mbuo mv hiuv mbuo daaih gorngv mi'aqv, daaih dorngc mienh aqv, mv baac mbuo zungv mv hiuv. Naaiv nyungc naaic mbuo gorngv benx accidentally mbuo dorngc mienh, mbuo gorngv, mbuo mv zeiz baac baac gorngv bun ninh fai, mbuo mv zeiz mangc jienv ninh gorngv fai, mbuo mv zeiz nduov oix gorngv naaiv daaih baaic ninh fai gorngv naaiv mun ninh, mv baac nduov mbuo haih caqv-bouc gorngv zuqc bun ninh mun fai zoux dorngc ninh fai. Mv baac maaih nzunc baav mbuo hiuv duqv nyei, mbuo nyei conscience oc, mbuo nyei, mbuo nzang nyei jauv, mbuo nzang-nziepv nyei, mbuo hiuv nyei, mbuo zoux nyei, mbuo zoux daaih horpc nyei fai? Baac baac zoux fai? Baac baac mv muangx Tin-Hungh fai? Se gorngv mbuo caqv-bouc nor, ganh nyungc zuiz zeiz nyei haah. Se gorngv mbuo mingh zoux, mbuo dorngc zuiz naaic, hungh jaa zorqv zuqc mbuo nor, gorngv mbuo mv hiuv duqv leiz fai nor, mbuo caqv-bouc zoux nor, mbuo nyei zuiz heng camv nyei zeiz, ninh mbuo guangc bun mbuo nyei. Mv baac se gorngv mbuo hiuv nyei, mbuo daaih baac baac zoux, mbuo daaih buangh aqv, mbuo daaih buangh mbuo dingc zuiz nyei jauv aqv. Zinh ndaangc yie caux jienv nyei weiv mbuo mingh naaiv maengx wuov si ndaaih ndoqv wuov, naaic zungv gengh mv hiuv aqv. Wuov zanc mbuo daaih mv mangc sou, doqc sou, mbuo yaac mbuo mbatc mbiauz mbuo yaac mv hiuv oc. Haaix mienh gorngv, Ov, ndau naaiv maengx diuh ndoqv naaic mbiauz-baeqc camv, gorngv daaih diux guaengx njiec hengx faaux, dingx guaengx njiec hengx faaux. Yie mbuo buo daaih lov njiec mingh zoi dangh buangv tov maengx, ตำรวจ daaih taux, daaih taux gaax, Mbuo hiuv duqv nyei, diuh ndoqv naaiv mbuo mv haih daaih mbatc mbiauz aqv. Mv hiuv niaa. Mv hiuv niaa. Nqa'haav yie mbuo zuqc mingh faaux saanx mingh taux. Mv gunv mbuo mv hiuv, mv baac mbuo daaih zuqc nyiemc dorngc aqv, weic zuqc mbuo daaih gorngv mbuo mv hiuv, mv baac mbuo daaih nyiemc dorngc aqv, weic zuqc mbuo daaih dorngc mi'aqv nyei. Mbuo daaih gorngv, Yie daaih dorngc nyei. Liuz ninh mbuo saanx paaiv daaih mbuo, mbuo bun yaac zoqc nyei, ninh mbuo guangc bun mbuo nyei. Se gorngv mbuo daaih mengh mengh nyei, mbuo zungv aengx hiuv nyei, baac baac mingh zoux naaic, ninh mbuo daaih zungv gauh mv guangc zuiz bun mbuo, zeiz haac gauh baatc mbuo camv. Mv gunv hnangv jaax gorngv nor, mbuo dorngc mi'aqv, mv gunv mbuo caqv-bouc mv baac mbuo nyei zuiz naaic mv ndutv, mbuo daaih zuqc mingh, mbuo daaih zuqc pay mbuo nyei consequences, daaih zuqc ndortv nyaanh nyei, ndortv zoqc deix hnangv. Hnangv naaic ih hnoi Ging-Sou waac juix njiec mbuo naaiv bun mbuo mienh muoz-doic liuz borqv jienv mbuo zunh box nyei jauv oc. Naaiv mbuo daux gaux oc. Mbuo cien hnamv nyei Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, laengz zingh Ziouv ceng meih taaih meih. Ziouv nyei mbuox za'gengh horpc zuqc yie mbuo taaih. Meih benx maanc ziouv nyei Ziouv, maanc hungh nyei Hungh. Ziouv aac, mv gunv yie mbuo hnangv haaix nor funx meih, mv gunv yie mbuo hnangv haaix nor zipv meih, mangc meih, mv baac meih daaih benx Ziouv Tin-Hungh nyei Dorn. Ziouv Yesu, tov Ziouv Tin-Hungh yaac bun yie mbuo dauh dauh mengh baeqc taux ih hnoi nyei Ging-Sou nyei waac, bun yie mbuo dauh dauh zanc nyei hnyouv, bun yie mbuo haih zieqv duqv yie mbuo zoux nyei nyungc-nyungc, yie mbuo zuqc zoux ei Ziouv Tin-Hungh, gan Ziouv Tin-Hungh nyei eix zoux, mv zeiz ei yie mbuo baamh mienh nyei aapv eix. Yie mbuo laengz zingh Ziouv, tov Ziouv Tin-Hungh yienx yie mbuo dauh dauh mienh muoz-doic, bun yie mbuo yiem naaiv cuotv mingh yaac bun yie mbuo haih zoux horpc Tin-Hungh nyei eix nyei oc. Laengz zingh Ziouv, yie mbuo ceng meih taaih meih dengv Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux, aamen. Laengz borqv jienv wuov zunh box nyei jauv oc.